ka jadinyo. Nah, sanak, kini wak baliak di acara Talam Mau Talamak. Kini kito jo Pak Masri, seorang pemain seni tradisi di Sumatera Barat. Beliau batampek tingga di daerah Gaduik, di apo, di daerah Kecamatan Lubuk Kilangan, di Padang. Nah, kito danga dulu rababnyo. Kapatundo malang dilamun, iyo nak badai. Badai lah malamun, Tuan, tangah malam. Badai lah malamun, kawan. Tangah malam. Bagolah ka mano kini, lah ka dilagap. Untuang badan lah Allahu a'lam. Antahlah bak mano kini, lah ka jadinyo. Rami balainyo, yo nak diponasan. Ndeh, rami lah nan sadang, oh mamak, lah tangah, oh andeh ari. Takuiklah dek uleh tadi, lakang balakang sanai. Aden bukak labuah kawan, batangih isi. Tolong bana lah, tamanilah di bawah lajang. Assalamualaikum. Kami baliak di acara Talam Mau Talamak kito. Kini kami jo salah seorang pelaku seni tradisi, seni rabab, rabab babiola samo, Pak? Samo, kalau di pasisia biola namo. Kalau di pasisia babiola namo. Iyo, kalau di Padang, di Padang barabab, ya. Pak Masri, Pak Masri, kami tibo ka kediaman beliau di daerah Gaduik. Ya. Di namo kecamatan, Lubuk Kilangan, Pak, ya. Pauah, Pauah. Pauah. Kecamatan Pauah. Kok ado dunsanak yang paralu, apo, maundang rabab, hubungi beliau, biko kami cantuman aponyo, alamat samo nomor HP-nyo di, apo, di deskripsi ado. Iya, Mak. Nah, karena Pak Masri masih aktif sampai kini bamain rabab, Pak, ya? Iya, betul. Diundang-undang baralek, ya? Iya. Baralek buliah, acara-acara apo buliah lah. Iya. Kini kami ka nanyo-nanyo Pak Masri. Awalnyo dulu, Pak, suko rabab ko dari umua bara, Pak, kok sampai mamiliah, apo, rabab gitu? Oh, kalau sabananyo, kalau dari turunan ndak ado doh. Ndak keturunan dah, ya? Sabananyo ayah ambo urang surau. Tapi anaknyo jadi tukang rabab. Iyo. Tapi pado suatu saat, ambo baumua 8 tahun kalau ndak salah. 8 tahun. Iya, atau 9 tahun lah. Jadi ado yang namonyo Damadin tadi tu. Damadir. Damadin. Damadin, yang, ya, Damadin. Ya, ya, ya. Tadi tu. Nyo baralek urang di ateh Taratak tu, lai Parak namo daerahnyo, lah di ujuang kampuang bana mah. Jadi dipanggia lah Damadin ko untuak barabab. Ko di Taratak Sungai Lundang, Pak? Iyo. Iyo, di Taratak Sungai Lundang, ya. Samalam tu ambo mancaliak uda tu barabab. Manontonnyo? Manontonnyo, nyo imbau duduak ka dakeknyo. Iya, iya, iya. Duduak ka dakeknyo. Lai mulang baraja rabab tu. Iyo, ado nubi lai ko madah. Kok iyo, ndak baa baraja doh, cek. Iya, iya. Sainggonyo samalam tu indak baranjak dari tampek uda tu doh. Oh, duduak sajo. Iyo, hobi bana. Sampai pagi lo lah pai kan. Ya. Tingga tu ndak ado sobok-sobok jo uda tu lah tu. Tu awak lah sandu rabab ko. Babuek, baambiak buluah sarueh, talang sarueh namo eh. Babuek tu untuak rabab tu. Bagi tali nilun. Itu namo sabatua tu lagu-lagunyo samo sorang. Sainggonyo tambah mandalam lah jiwa seni tadi. Ya, ya, ya. Tambah hobi rabab ko. Tambah hobi rabab ko. Ya. Sainggonyo pulang yang kakak yang dari Langgai tadi. Dek tampak awak barabab-rabab takah itu, nyo bawalah rabab ciek. Oh, nyo bawaan rabab panah ciek? Iyo, rabab lamo. Siapo namo nan punyo rabab tu, nan gelek namo urang Langgai asli. Urang Langgai, yo. Ha, iyo. Nyo bawa ka awak. Ha, tu je tu baraja lai. Ha, iyo lah. Lah tamuan mambawa lagu, mambawa irama ko kan. Iyo, iyo. Ha, nan udah, nan kakak ko lah baliak ka Langgai. Awak di siko lah baumua 11 taun ambo. Ah, tu lah agak lamak-lamak kecek urang bunyi lagu ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, umua 12 taun, nah tu lah ado urang manjapuik partamo, urang baralek bako. Umua 12 taun, Pak, tu yo? Umua 12 taun. Wih. Iyo, iyo, iyo. Diimbau urang di rumah bako baralek, bara japuik yo wakatu itu. Bareh sagantang, nyo agiah rokok sabungkuih. Lah marokok wakatu umua 12 taun tu, tu? Iyo. Nyo awak karajo naiak ka ateh siang mah tu. Iyo, iyo. Pak ai ndak marokok. Itu pertamo kali Pak main tu di daerah? Di daerah Parak tu. Di daerah Parak di Taratak Sungai Lundang, di Terusan, ya? Iyo, di ateh Taratak, ya. Iyo, iyo, iyo. Di Kecamatan Terusan. Di Kecamatan Terusan, ya. Oh, kawaliannyo tu apo mah? Oh, si Guntur Mudo kato itu kawaliannyo. Ya, si Guntur Mudo, ya. Jadi, dek lah sudah, dek lah takah itu tu kan. Ah, iyolah tambah candu, tambah candu. Sampai lah ado urang manjapuik sampai ka Baruang Balantai bagai. Iyo, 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 iyo. Barabab. Ka Berlan, ya. Ha, iyo. Lah kalua mah. Lah banyak, lah acok tu kalua. Lah acok japuik dah, nak japuik urang, ya. Iyo. Ah, tu sarawa pendek tu nyo. Ndak ado sarawa panjang juo ka dibali. Tahun bara kiro-kiro tu, Pak? Tahunnyo lah lupo ambo, tapi ambo baumua 70-an. Wakatu itu. Oh, ndak, alun lai. Di bawah itu lah ya, 60-an. 60-an mungkin lah di ateh lah mungkin. Soalnyo, ambo lahia 57. 57, umua 12 tahun, nak. Ha. Sekitar 69, akhir-akhir tu, 69. Iyo. Tahun-tahun itu tu. Ha, itulah. Ah, mangkonyo, iyo, 68 lah. Iyo, iyo, 1968. Iyo, dek justru lah takah itu tu kan, ado mamak, mamak jauah lo dek awak, tapi nyo sayang. Iyo, iyo. Ha, nyo hantaan lah jo sepedanyo. Ado urang nyapuik Baruang Balantai, nyo hantaan jo sepedanyo. Jo sepeda tu? Iyo, iyo. Nyo unian situ sampai pagi. Nyo unian dek mamak ko sampai pagi? Iyo. Habis tu nyo bawa lo pulang baliak pagi samo jo inyo. Ko nyo gaduah dek urang ko, jan ketek je. Oh, sarawa pendek se iko. Juo ka dibali sarawa panjang. Itu main pertamo tu surang, Pak, tu, Pak? Surang se. Ndak ado bawa tukang gendang, ndak ado. Dulu alun pakai gandang lah, oh, biola ko. Barabab, badendang surang. Ah, surang, dendang surang. Barabab surang, yo, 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 yo. Ah, di Baruang Balantai tu ado rumah di kapalo pasa Baruang Balantai tu, urang tu nyo marantau ka Koto Rempak. Di pulang kato itu anaknyo paralian, ado rumah sabalah suok wak dari siko, di kapalo pasa tu. Di situ tu lah ambo nan indak ambo lupo kesan babiola. Iyo, kesan partamo kali babiola, yo. Ha. Urang ndak tangguang rami doh, nyo duduak di kasua. Sudah tu, awak pakai sarawa pendek kan. Tiok sabanta sadang lamak lagu ko. Kapindiang banyak. Iyo, iyo. Nyo gigik dek kapindiang. Iyo. Nah, jadi dek awak ketek namo itu ndak ado mancanda dek urang tu. Ado ini induak, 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 nah. Ndak gilo-gilo tangguang. Iyo, iyo. Surang-surang macam tu. Nyo ambiak tu, nyo angkek lah kan. Iyo. Nyo pai baselo, duduak di selo uni ko aja. Ah, baso lah rabab ko lai. Itu umua 12 tahun tu, yo? Umua 12 tahun. Iyo, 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 iyo. Mungkin dek uni tu masih anak ketek, kecek kan? Awak anak ketek, ndak ado masalah. Ah, dari umua 12 tahun, Pak Masli lah mulai, lah dijapuik urang main rabab. Lah. Di daerah Tarusan ajo waktu tu, lun ado ka lua pun, lun lai, lun lai sekitar Kecamatan Tarusan. Kecamatan Tarusan tu baru. Ah, dulu Pak pernah bagabuang Pak tu ka Himpunan Rabab Pesisir Selatan, Hirpes namonyo. Tahun bara kiro-kiro tu? Ah, wakatu itu alun lai tu. Ah, pai ka Padang ko dulu. Oh, marantau ka Padang? Marantau ka Padang. Iyo, iyo. Jo rabab ciek. Marantau partamo ka Padang lah ka Gaduik, Pak? Ndak? Ah, alun lai, ka Pauh lu. Oh, di Pauh lu? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, sudah tu lapeh lo ka Alai bagai. Oh, ka Alai yang Gunung Pangilun. Gunung Pangilun, yo. Iyo. Panjang jalannyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu sampai masuak ka Hirpes. Sudah tu masuak karajo di rumah sakik dulu. Oh, sempat lo karajo dulu di rumah sakik lo? Iyo. Rumah sakik ma tu? Rumah sakik Jati? Iyo, Jati. Rumah sakik, yo, M Jamil kini, yo? Jamil, yo. Dulu rumah sakik Jati namo. Iyo, tahun 80 ambo masuak di rumah sakik Jati. Ha, ha. Ah, Tahun 80 tu lah mulai mandakek ka Da Pirin. Ah, cubo, Pirin Asmara, ya, Pirin Asmara. Pirin Asmara. Ya, ya. Ah, kalau nan mambawa ka Padang ko langsuang Da Madin. Yang guru pertamo tadi? Iya. Ya, Da Madin, ya. Ah, itu nan mambawa ka Padang ko langsuang. Jadi setelah lah banyak ditampuah daerah di Padang, lah sampai ka Solok, atau ka sagalo macam. Iya, iya. Ah, tu lo kenalan lo lah jo Da Pirin. Nah, sobok ya Da Pirin, ya. Sobok ya Da Pirin lai. Ah, tu kadang-kadang pai jo Da Madin. Kadang-kadang jo Da Pirin. Ya, pai jo Pirin Asmara, ya. Ya, tapi labiah acok jo Da Madin. Ya, karena nyo guru yang pertama itu, ya. Ya. Kisaran tahun bara tu, Pak? 80-an? Sekitar 78 sampai 80-an lah. Ya, 70-an akhir tu, ya? Ya, ya, 70-an. 70-an akhir lah. 79, ya, 80, ha. Ya, jadi mambuek kartu tadi tu, kartu Hirpes. Hirpes tadi tu, berapa tahun itu tadi tu? Ya, ndak ado tahun yang lo buek dah. Itulah baru. Tapi lah 39 umur Pak di siko ko. Ah, ko kartu anggota Hirpes, Himpunan Rabab Pesisir Selatan. Ya. Kini masih aktif ko, Pak? Apo kartu Hirpes ko masih aktif? Ndak, maksudnyo, himpunannyo ko masih ado kini? Himpunan masih ado, tapi dek karano Da Pirin ndak ado lai, oh, tu lah lain lo aponyo dek. Lah lain lo ketuanyo lah, ya? Iya, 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 iya. Nah, itu. Tahun 70-an, 80-an tu, ya, akhir. 80-an lah. Guru, apo, Pak? Kan ado mitos tu, yang rabab tu banyak bini. Ah, baa manuruik Pak? Oh, kalau manuruik awak, itu tergantung pribadi seseorang. Iya, iya, iya. Nah, karena berarti ndak semua ado, ya? Ndak semua. Kalau cek urang kini oknum. Ah, oknum. Ah, tapi kalau dibandingkan, ya, dibagi namo ko, mungkin 50-50 lah. Nan banyak bini jo nan indak banyak bini. Berarti banyak juo yang ndak banyak, ndak banyak. Yo, model Pak, masih misalnyo, Mang Ciek sampai kini, ya kan? Nah, kakak ambo sajak mulai jawek kabua partamo sampai kini masih ciek, Pak. Masih ciek, ya? Ndak ado niat untuk. Ah, tak. Niat berang. Ah. Sudah tu nak, mah lah pensiun lo, lah indak, indak, ya, doh. Iya, iya. Dulu Pak karajo di ma, Pak? Di M Jamil. Di M Jamil tu sampai Sampai pensiun. Sampai pensiun, ya. Bagian apo dulu di apo? Ah, partamo masuak ambo jo cleaning service. Ah, tahun 80 lah. Baa caro Pak mambagi wakatu tu kalau dipanggia urang, misal, baliak kan sampai pagi tu. Ah, kalau dipanggia urang, ya, ah, pandai jo kawan, jo bos. Oh, jo kawan di kantua, ya? Iya, jo kawan di kantua. Iya, iya. Wakatu partamo tu, ambo kalua SK 83. 83. Ah, jadi itu, Mulai iyo tu, Pak? Ya. Dinas di IGD. Di IGD. Ah, di IGD tu kan dinas tigo pulusan tu. Ya. Ah, kalau tibo alek tu, ah, gantinyo kawan. Oh, gantiannyo kawan. Iya. Ah, sudah tu tahun 96. 90-an lah, dah. 96. Oh, pindah ka gudang perlengkapan. Oh, 91. Lah pindah apo lah, pindah bagian lah. Pindah dinas, ya. Iya, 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 iya. Ka gudang perlengkapan, di Jamil yo. Ah, tahun 2001, pindah lo ka bagian kepegawaian. Ah, sampai apo leh? Ah, sampai pensiun di kepegawaian. Kepegawaian, ya. Ah, ya. Ah, baliak, baliak. Kaba nan paliang Pak suko salamo main rabab ko? Yang paliang awak suko bana rabab ko, ado yang paruntuangan. Paruntuangan. Ado yang paruntuangan jalan caritonyo, urang barsek lah pokoknyo gitu lah. Nah, ado yang urang muda-mudi. Muda-mudi. Nah. Asa kaba muda-mudi ko, asa. Nah, ado kajadian di Solok Silayo ko, ado, Pak. Di Solok, ya? Iyo. Kajadian di Kambang ado, ya, Mak, di Medan Bayi. Pernah, Pak, manciptaan apo? Nah. Manciptaan mambuek kaba surang, misalnyo. Mambuek kaba surang. Iya. Kajadian diri ambo sandirinyo. Oh, itu yang bawaan? Iya. Bakabaan ka urang apo, ya? Iya. Memang model tu rato-rato penciptaan rabab ko, Pak, ya? Model almarhum Pirin misalnyo, mambuek lagu, mungkin nampak dek inyo, nyo kabaan, kan? Iya. Misalnyo sih, kalau misal ado seseorang dari ketek, Riwayat hidupnyo sampai akhir kan, liku-likunyo jaleh. Ha. Itu nyo kaban. Ha, yo diminta izin ka urang punyo. Berarti tukang rabab ko ndak ado nyo manulis ko, Pak? Ndak. Manulis naskah istilahnyo, kalau model urang malagu kan ado liriknyo gitu. Iyo. Ndak ado nyo manulis tu doh, yo? Ndak ado. Memang lah dalam kapalo tu sado tu, yo? Kapalo, iyo. Soalnyo rabab ko jo perasaan ndak bisa jo pakai teks, pakai teks tu ndak bisa. Iyo, iyo, iyo. Misalnyo ado urang buek wak teks ko, awak baco, ndak amuah nyo kalau perasaan ndak di situ, maksudnyo ndak masuak ka awak apo tu, yo. Iyo, masuak lah. Inyo perasaan dicaritoan sajo tu, ha. Dari awal sampai akhirnyo. Ha, gak tigo kali salah tu. Oh, berarti yang dipelajari di rabab ko gimmick maambiak nadanyo, yo? Nada, di ma ka dipelajari ditinggian, di ma ka di yang ibo nadanyo, ma yang itu. Ah, iyo. Ah, baa caro tibo di mode ko, a iramanyo. Iyo, iyo. Tibo di mode ko, baa lo iramanyo. Ah, tibo di nan sedih ko, baa lo iramanyo. Ah, tibo di nan gembira ko, apo lo iramanyo. Apo lo iramanyo, yo? Ah, iyo. Iyo, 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 iyo. Tu. Berarti memang yo urusan hati, yo. Urusan jo hati, ndak urusan jo apo doh. Perasaan. Yo, perasaan. Ndak, namuahnyo baraja-raja apo sajo, kalau perasaan awak ndak jo rabab ko, ndak apo yo doh. Iyo, iyo, iyo. Namuah doh. Ah, ya, yang terakhir, Pak. Terakhir sebelum kami wak tutuik. Ah, apo pesan-pesan Pak ka nan mudo, baik pencinta rabab atau urang perabab-perabab mudo kini? Oh, gitu. Kalau pasan ambo ka yang mudo-mudo kini, yang generasi biola atau rabab lah misalnyo. Kok dapek yang pakai-pakai organ ko yo dihilangkan lah. Memang barabab mode caro awak tradisi awak lamo, yo? Cubolah mode tradisi lamo. Pak, sanjo tu persambahan dulu, sudah itu peruntungan, sudah tu kok mintak urang gai pantun Sulawesi, kok pantun pancarian, segalo macam. Iyo, iyo. Sudah tu baru pakai gandang, gandang ciek sajo. Sudah tu barulah mamintak kaba urang. Ah, tu baliak awak ka model lamo namonyo. Iyo. Oh, model tu caro urang lamo, Pak, yo? Model tu caro urang lamo. Lah ado aturan, kalau istilah kini rundown acaranyo lah ado tu, yo. Iyo. Kalau acara rabab tu. Ah, iyo. Tu pasan nan kaduo, di pihak urang yang mamanggia barabab ko misalnyo. Kalau kini kan, dek urang sumbarang se kok duduak di dakek janjang se dio, dakek pintu se dio. Oh, ndak bakasua model biaso lai doh. Ndak, lain mantang kasua situ. Dia datang se dakek janjang, tu sumbarang se. Iyo, iyo, asal latak se, yo. Bagai kan. Kalau nan sabananyo dulu, barabab ko di dalam rumah tukang ko talatak. Ha, iyo bagi carano untuak dapat bisi kan model tu. Di lingkuang tabia lamin sunyi, di bawah tirai langik-langik, di baliak jerong bantagadang. Iyo, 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 iyo. Di situ duduak e dulu baradat. Carano dilatakan ko cukuik isi pakai siriah sagalo macam. Kalau ka diambiak di situ maminjam ka tukang biola dulu. Ari pagi uang japutannyo diagiahan baru carano diambiak. Lai masih ado urang mambuek model tu kini, Pak? Kini ko ndak ado model tu lai doh. Ha, kalau dahulu model tu. Ha, cuma kalau dek kami si pamain rabab namonyo, dak jadi masalah nan model tu. Iyo. Karano urang ka malatak ko kok di dalam rumah zaman kini ko sampik. Iyo, iyo. Ha, di ma lo ka nyo latak, bia di lua dak jadi masalah. Ha, cuma nan model pasan partamo tadi yo. Yang baorgan tu yo, yang bagabuangan. Kurang apo yo. Ilang sisi tradisinyo tu. Ah, iyo. Ilang musik tradisinyo tu yo. Tapi kalau nan pasan kaduo ko, nan model tampek duduak tadi tu dak jadi masalah, ado awak. Kok lai apo, kok lai bisa ka rancak bana, kok lai bisa rancak bana. Ka yang lamo bana, baliak yang sabananyo. Iyo. Manjapuik ko. Kalau indak, indak jadi masalah. Iyo, iyo. Duduak nan ateh pentas dak jadi masalah. Tapi kini kan masih lai apo, Pak? Lai masih ado urang manggia rabab, pai main rabab? Agak jarang kini. Masih kuek, Pak, sampai pagi, Pak? Barabab? Oh, insya Allah. Tu tanggal 4, tanggal 5 turuik 2 malam. Oh, ado acara, yo? Iyo. Di daerah Pauah? Komplek peternakan. Oh, komplek peternakan siko? Iyo. Di tapi Banda Kali. Di tapi Banda Kali, yo, yo, yo. Di balakang kadai sushi tu, kadai sushi tu. Ah, malam minggunyo, tanggal 5 di Siguntu Mudo, Bang. Oh, di Tarusan? Di Siguntu Mudo, yo. Pulang kampuang, Pak, berarti itu ya? Ya. Ah, itulah, Pak. Makasih banyak, Pak. Ya. Lah namuah bacarito lamak jo kami kini di acara Talam Marewai. Ya. Bilo ado kesempatan, ka siko kami baliak. Ha, ka nanyo-nanyo yang labiah manukiaknyo tentang rabab. Kapan paralu baraja barabab kami ka siko. Mudah-mudahan sehat yo, Pak Masri. Amin. Kuek main rabab sampai pagi. Amin. Insyaallah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.